Hai, ripengrang, rimchaksoa ia chingni gitalgipa video-na. Indiming namtokengama? Anga ka·donga gimikan namtokengakon mo, ripengrang. Indiming da·o chinga dokanona re·baachim. Dokanoni da·o chinga re·angengjok. Indiming da·alde salde Robibar mo, ripengrang. Ia nibo angni jikgipa da·o gatbaenga. Kari aro tel ra·na re·baachim, tel dongjano mo, ripengrang. Ia chiring chonpreta. Ia chiring chongipako chinga bate re·baenga mo. Ua, hai uan niketenga dokan nokde. Hai ua mo, ian dokan nok, ianona chinga re·baenga, ia chiring chongipako. Indiba ia chiringba da·an mikka bang·e wajokode mo. Ia dal·aia, ga·batna man·ja, indiming ia gita re·baja chinga. Hai ua mikkang gita rama donga mo. Hai ua mikkang gita rama donga, ua gita re·baenga, aro da·ode chinga chonkuenga chiring, indiming mikka bang·e wakujaenga. Indiming batna man·enga. Ia nibo, indiming iade, ia chi ra·enga, mi a·bachina mo, manderangde ia chiko ra·en mi ge·tokaha. Nibo, indiming ua gita ia chiringnikon mo, ia chiringnikon chi ra·ba. Hai ua kosakchide chu·aga jokona, indiming chu·aga ong·ani a·selo, ia gita chi ra·bana man·aijok aro. Indiming ia chi ra·baenga. Indiming ia chiringnikon chi ra·baenga aro ua kosakchiniko. Ia chiringniko chi ra·bae manderangde mi ge·tokaha. Ia nibo ripengrang, indiming ia chi ra·ba aro kosakchiniba chi ra·anga. Indiming chi ra·bae manderangde mi ge·aha. Hai ua niketenga mi ge·arangko. Indiming chiring dal·gipade ia mo, ia chiring dal·gipade. Aro hai ua chibakde manderang ge·kujaenga mi, indiming hau chibakba chi dongja, chi ra·bana biap dongja mo, rama dongja, una uchiba ge·kujaenga. Indiming ia chibakde chi ra·bana rama donga aro indiming manderang ge·tokaha. Aro da·o mikkaba waengaha. Ia nibo indiming ge·tokaha, iaba mijal mangmango ge·a. Ia nibo. Hau chibakde manderang mijalon ge·aha, mi on·tisa nambaengaha. Ia chiring dal·gipa. Chiring dal·gipaba indiming chi dongkujaenga da·ode. Mikka wajaeming. Mikka wajokode chi bang·aia inoba. Indiba da·ororode mikka wajaenga mo. Indiming da·alde sal Robibar. Chingni inoba mikka waenga. Na·songchiba mikka waenggenkon mo ripengrang. Aganetbo mikka wama waja. Robibarni salo. Iade basikonin mi ge·aha. Indiming da·o mikka on·tisa waenga. Una chinga ia noko on·tisa napchengna neng·takchengna mo, mikka namjugo re·gen nokchinade. On·tisa chel·kuenga noknade, bang·ade chel·jajok. Indiming ia nibo biaprangba an·senga. Da·ode mikka on·ti on·ti waenga, bang·ade waja. Indiming iade mi nambaengaha nibo. Antisa ong·engahakon ia ge·ade. Indiming ia mi ge·ade, indiming nambaengjok mian. Hai chibakde ge·kujaenga. Chi man·jaenga, chiba chi rama dongja ra·bana mo. Ianode chi rama donga, chi ra·bana. Uni a·selo ianode ge·tokaha mo. Ia area-ode gimikan ge·tokaha. Indiming ia nibo. Dakpli iarangode gimikan ge·aha. Indi chinga an·tangba ge·kujangam ripengrang mide chi dongja chingchiba. Una chinga an·tangba ge·kujanga. Indiba ia chibak chi donga aro. Chingni nokde hai uachi. Hai ua wa·a niketenga, uachi chingni nokde. Indiming itchalokrang bang·ana iano. Ia ripengrang ia nibo. Da·o mi ge·ani ja·manode itchalok bang·e nikaia ianode mo. Itchalok bang·pret. Ia itchalokrang iarang nibo. Dakpli bang·a. Ia, ia. Iarangan itchalok. Ia, ia, iaban. Iaba. Ai, bang·pret itchalok. Itchalokde. Iarang nibo. Kolomna skaia. Itchalokraran iba da·alde koljawa mo. Da·alde. Da·alde Robibar sa. Robibar sa. Indiming. Ai, bang·pret. Biaprangde silama silja ripengrang aganatbo. Dakpli manderangde mi ge·aha. Miba nambaengjok. Aiwo, wo, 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 wo. Mikka ga·su wabaengjok. Dakpli mikka wabaengjok. Chingaba on·tisa rest ka·enga mo. Indiming chinga ia tel aro kariko ra·na re·anga, tel aro kari dongjaha mo. Una chinga mikka wabae re·baijok. Ra·naniming. Gilja re·baode, gilja re·bao ra·angpakna man·genchim, indiba chinga gilja re·baja da·alde mikka wanan pringoni. Da·oba wabaengjok. Indiming na·simangchiba waanggen mo ripengrang, pringonin mikka da·alde. Manderangde, chingade, on·tisaba chin dongsrangja, manderangde a·pal on·dakpile chi bang·a. Chingaba ia mikkang antide ge·genkon, mikkang anti ong·jade mikkang antini ja·mano ge·aigenok chingaba. Mikka ga·suengaha, mikka wabaenga. On·tisa iano rest ka·na mo, neng·takna mikka re·bamitingo. Indiming ripengrang chinga da·o mikka wana on·tisa neng·takenga, mikka waengaha aro. Indiming mikka wa namani ja·mano re·aigen. Indiming chinga sati ra·bajaha, mo umbrella ra·bajaha, una chinga neng·takenga, rest ka·enga. Indiming manderangde gimikan mi ge·tokaha mo. Miba nambapilengaha manderangnide. Indiming chide ianoba mikkare dongja, indiba ua chiringoniko chi ra·bana man·a, uni a·selo ianode rua sikengahamo, indiba chingade sikkujaenga. Ia chingni donggipachiba chi man·baja, ra·bana chi rama dongja, uni a·selo chingaba sikkujaenga. Indiming chingaba mikkang anti ong·jaode mikkang antini ja·mano sikgen. Indiming da·ode onti ontioba mikka waengaha. Indiming apalangode chingni apalangoba chide onti onti gaengaha. Indiba bang·e gakujaenga aro. Una da·alde anga na·simangna ia manderangni mi ge·ako mesokatna nimo anga video tarienga. Na·simang gital ong·ode chingni channel-ko subscribe ka·bo aro video-ko namnikode video-ko like ka·bo ripengrang. Mikkasa bang·e bang·e wabaengjok, chingade re·na man·jaengaha. Aro ianodemo ripengrang indiming mi ge·na bajugo mi jaba song·e cha·na, mi bijak song·e cha·na nok bang·e rike donaia. Ia chingni da·o ia neng·takenggipaba una nok rika. Aro indiming hai uarangchiba niatbo ua nokba ianoba sepang sepangon kan·gittam dongamo. Aro hai uarang indiming bang·pretamo ia nok gimik nikenggipan. Ia mi ge·na jugo, mi ge·na re·bajugo, mi jaba song·e cha·gipa noksamo, mi bijak song·e cha·gipa nokrarasa ia gimikan. Indiming mande donggipade ong·ja. Ianode indin rike donaia, ia mi ge·na re·bajugo, mi bijak song·e cha·gipa, indiming jilma jilma ianode ge·ajugona, una mi bijak song·na nangaia aro uamangde nokchi re·angpiljaha, inon mi bijak cha·aiming, mi ogol cha·aiming rim·pilaia aro kam ka·pilaia. Unigimin ianode indin nok rike donaia, apalo bang·a nok, indiming dakpile nok bang·preta. Ia kansa haiwachi kan·gittam, aro mitamkode nikejaengamo, dakpile bang·a ianon, sepang sepangon. Mi mikka namkalangna am·enga, indiba namkujaenga, mikka namkaljugo chingaba ia·enokmo. Indiming chingaba iano ru·uti asonge dongjawa. Aro on·tisa chel·kuenga, aro chiring, mikkangchi ia dal·gipa chiringko ga·batna nangkuenga aro chinga. Indiming mikka on·tisa namjugon chingaba ia·aigenmo ripengrang, aro mi cha·naba okkriengaha da·o chinga bilongen. Indiming da·sio pringo breakfast-de cha·aha. Indiba da·oba okkripilengjok aro indiming da·o re·angesa da·oba tarie cha·genok. Da·o chinga re·baengjok. Indiming ianibo chingni apalrangode da·onaba chi dongkujaenga. Indiming ran·an dongkuengamo. Uni a·selo sikna man·kujaenga. Chi ra·bana on·tisa man·dika. Chi ra·banade man·dikja. Chide ianoba ra·bana man·a. Indiba gimiknade man·ja aro ia chi rama donggipanade ra·bana man·a. Indiming iarangode chi dongja da·ode. Aro miba ge·kujaenga ia chingni area-ode. Indiming chinga da·o sokaha chingni nokonamo. Indiming ia da·alni video-kode ianon bon·e denok ripengrang. Na·simang da·ona kingking video-ko nia ong·ode like ka·na gualnabemo ripengrang. Indiming gimiknan. Bye bye.